Voici les techniques de menuiserie que mon grand-père de 119 ans m'a apprises. 1. Mon grand-père m'a appris à plier une corde en deux, pour qu'elle ait la même largeur que la planche, puis tracer un arc de cercle en balançant la corde. Ensuite, relie les deux extrémités de l'arc. C'est un angle de 45 degrés parfait. 2. Quand deux planches de taille différente se rejoignent à 90 degrés. Voici comment mon grand-père m'a appris. Utilise une équerre pour aplanir et tracer une ligne droite. Trace les lignes de coupe en diagonale. Repousse la planche étroite vers l'extérieur. Aligne l'angle pointu avec l'angle de la planche large. Aligne l'intérieur de la planche large. Fais une marque. Puis trace une autre ligne de coupe diagonale. Coupe ensuite à l'endroit marqué. Et le joint sera parfait. 3. Voici comment mon grand-père m'a appris à assembler un angle extérieur à 90 degrés. Place la planche contre le mur. Fais dépasser l'angle du mur. Marque les contours de la zone à connecter. Puis, selon cette marque, trace la ligne de coupe diagonale à l'angle du mur. Cela te permettra de savoir quelle partie couper, même si l'angle du mur n'est pas exactement à 90 degrés. Cette méthode permet de faire un assemblage parfait. 4. Voici la méthode pour assembler un angle intérieur. Place les deux planches contre le mur. Superpose-les l'une sur l'autre. Puis, marque les points où les planches se croisent. Trace la ligne de coupe diagonale en suivant les marques. Tu obtiendras la position de coupe précise, même si l'angle du mur n'est pas standard à 90 degrés. Tu peux ajuster selon l'angle réel du mur et obtenir une coupe parfaite. 5. Place une bûche contre la surface de travail. Fais-la tourner. Trace une ligne horizontale tout en suivant la surface de travail. Là où les lignes se croisent, c'est le centre de la bûche. Mon grand-père est vraiment malin, non ? 6. Si une vis glisse dans son trou, mon grand-père m'a dit de mettre un rondel sous la perceuse. Je n'avais pas réalisé à quel point ça serait utile. Et la vis se fixe facilement.